Tɛt malɛ. Tɛt Nuɛrɛ malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ nɛy ti naath. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. I think nɛnɛ kä lava. Malɛ. Malɛ yɛn 87. Tɛt malɛ. Malɛ Nuɛri. Tɛt wi̱i̱ yɛn idɛ. I hope wi̱i̱ yɛn a gɔaa. Ɛn naŋ a kɔn a gɔaa cäŋ mɛn wi̱i̱ yɛn kɔn a jiäk. So thilɛ riɛk mi ŋot. Mi ŋot raan tekä. So thilɛ problem. Mi liŋ jɔn jɔw dɔ dɛr a gɔaa. Victoria. Or Victory. Tɛt malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ cuɔl. Malɛ. Yɔ, cä rɔɔdɛ moc bieyni tɔ̱ɔ̱cä näŋ niɛnä. So, ɛ wä dɛr mi di̱i̱t kɛnɛ i̱. Tɛt ɛ bol malɛ. Ɛ 12 AM kɛnɛ kɛ wäär. Mal yɛn. So dɔ̱ŋ cɛn bi jɛny dɔ̱ŋ banɛn kɛ 30 minutes. Duɔl malɛ, malɛ. Nasir malɛ. Nas, how are you? Dɔ̱ŋ cɛn bi jɛny. So banɛn kɛ 30 minutes kärɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ ci yɛn ɛn kuɛn ɛn min cä gua̱a̱r nhial thɔŋ mi. Yeah. So näŋ niɛn a bä kä bä loth lät kɛ run waŋ. I think waŋ kän i̱ tith kɛ dä. Malɛ, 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 malɛ. Yɛn ɛ di 32. Kɛ yɛn diaal ner. Ey, mal mi di̱i̱t. Yɔ takɛ bieyni tɔ̱ɔ̱cä cä rɔ moc pajamas ni cä kɛ lath kɛ bä cu niɛn. Cä dɔth kɛ 5 hour bä wä lät. Yeah. Tëdɛ malɛ cäŋ Kuɔth tëdɛ wä yɛn idɛ mal yɛn. Ɔ ci yɛn diaal ner yɛn ni tin cual Nuäri kɛ yɛn ni tin a thuraj kɛ thok mɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci kuɔr malɛ cɛ tamɛ cɛ rialikä. Ɛn wä dɔŋ bä yɛ lɛ mɛ nɛn. How are you, Nyariko? Tëdɛ. Nyam mi gɔaa malɛ. Wä yɛn di yɛn ɛ nyiŋ kɔn. Naŋ niɛn a naŋ niɛn. Yeah. A waka mi ladä. So ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ɛ tin cual Nuäri kɛ ci yɛn te kɛɛl kä kɛ jɛn gua̱a̱ tɔɔr mɛ. Kä ci lɔcdä tɛth bä kɛ cɛ yɛ lɛ nyɔk niɛn ɛ nyɔk. Dɔŋ mal yɛn kiɛ puɔl pua̱nykun. Ɛn ɛ kuäär malä a tekɛ liak kɛ cɛ kɔn yop kɛɛli pɛn ti go̱o̱l. Dɔŋ raan nɛɛn raan kä social media ɛn bɛ ŋa̱c ɣöö ŋaŋ mal puɔ̱nydɛ, but ci lɔcdä tɛth kɛ ci ɛn diaal cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mal pua̱nykun. Ɛn kuäär malä a kɔn gaŋ kɛ kɔn ti̱i̱dɛ kɛ wɛy lätdɛ ni wän kä. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣän bakä gua̱a̱ tɔt. Dɔŋ nɛy ti ŋuan. Yeah. Thank you. Yeah. Nɛy ti ŋuan, I think ci kɛn a thiec ɛlɔ̱ŋ ɣöö nyɔk ɣɔk ji̱n ɛn kä ci bath ɛŋu tuɔɔk ɛŋu ɛŋu ɛŋu. Kä rual ri̱t ti kä social media bä di thok du la mathin. Ala riet tin ca la rɛydɛ kiɛ riet di yal ti ci yɛn kä lat. I think thilɛ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r mi dee lɛ mi lat. Cɛ rɛ mi ci yɛn diaal kä lat kɛn diaal. So la gɔaa ni mi tëëkɛ riet ca ba̱ny rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Kiɛ ŋaŋ nɔ mi ti na thi̱n mi tëëkɛ riet ca guic ɛn ɣöö ci duɔth jɔk. Jɛn dee raan ɣöö guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ ŋäcdɛ min thil, but cɛ guic ɛn ɣöö ɛn ŋaŋ nɔ mi ti yɛn thi̱n kɛ almost 3 weeks kiɛ 4 weeks. Kiɛ 4 weeks. Malɛ. Mal mi di. Cɛ guic ala ŋaŋ nɔ mi ti yɛn thi̱n kɛ Kɛ 3 to 4 weeks. Cärɛ mi ci yɛn gua̱a̱th ɛ jek kiɛ cärɛ mi ci yɛn a luäŋ kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ji̱n ŋa, how are you, darling? Ji̱n a thi̱n. Cärɛ mi ci yɛn ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. So ruac mi ci nɛy ti ŋuan ruac ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy diaal cu wä thi̱n kɛ ɣöö tin ci yɛn kɛ lat cärɛ mi cikɛ rɔ̱ŋ kä kɛn gua̱thkiɛn. So ci jɛn ɛn bäkɛ, but cä guic ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan jiökä ɔ ji̱n la gak kɛ göök, you know. Nyɛ ji̱ ram mëë tuɔɔk bi na gak kɛ göök kɛ ji̱n ëë tuɔɔkɛ. So thɛ di kut thi̱n kɛn ji̱ duel Kuɔth mi kɛ thuɔɔk wala kɛ ka̱a̱cni. An ka̱n a lar ɛn ɣöö cɛn Kuɔth cɛn a ŋäth ka̱n a lar ɛn ɣöö a Kuoth i̱ cɛ ti ga̱a̱c kɛ na lat kä ka̱n Bible ka̱n a daat. Go̱r yɛn ɣöö nɛnɛ bi yɛn a diaal mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ɛn latdä ni tin la rɔɔdiɛn kä ji̱ ŋäthä ɛn ɣöö cikɛ rɔ liŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ ni ti la göök. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ŋuani ti nɛy rɛydiɛn diaal diw thi̱n ɛn ɣöö te ka̱a̱cni ti nyin tuanni thi̱n. So ɛn cä lar ɣöö cuarɛ mat kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal nɛɛnɛ ri̱wdun ti ŋuan guic yɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ. Yɛn a jiök mɛ cä bä live kɛ jɛ mɔ dɔ̱ŋ ta̱a̱ kui̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ci jɛn ala ɛn ŋa̱a̱th Kuoth kɛ ŋa̱thdä. Kä cänɛ dee mɛ deny ɛn ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi cakɛ kiɛ thilɛ ram ci na lath thi̱n. Tëëkɛ Kuoth mi te thi̱n. Kä Kuoth ɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ. But kɛ wee yɛn a guic kɛ jɛ yɛn a guic ɣöö cärɛ mi ŋuan ni cɛy-tani. Ɛn ram ci thok go̱k kɛ gak ba wee cɛy-tan. Kɛ Kuoth ɛmɛ cänɛ dee mi luäŋ kɛ deny. Why ɛ tuɔɔk thi̱n ɛn ɣöö ba Kuoth Jesus ba pal. Tuɔɔk dhɔr ma dɔŋ. Wec mi cual i̱ Thiajak. So mi nɛn yɛn thur ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɣän ka läth nhial ba ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ɣän kɔn maar. Nɔmɔ my grandpa and my grandma. Ka mama dä mi ŋut ɛ kuɛ mi ti kɛ 1 year old. So ɛn luaak Kuɔth kiɛ cia ŋäthä ɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ wä rɛy ŋäthä tuɔɔk jɛ dhɔr ma dɔŋ. Cänɛ dee mi luäŋ ni ɣöö dee lar ni ɣöö dee Kuoth deny. Ɛ kuacä jɛ. Kuoth jathin ŋa̱cä jɛ. But ɛn gua̱cni ɣän kɛ lät nath. Ku mɛn gua̱cä kɛ göök jɛ nɛ. Cä göök lar ɣöö göök ɛ lätkiɛn cäät kɛ lät göök ti te kä Bible. Cä lar ɣöö thilɛ Kuoth, Kuoth jathin ŋa̱a̱th jɛ, even myself ŋa̱a̱th jɛ. Ɛn ɣöö ŋa̱a̱th jɛ ni ɣöö tëë Kuoth jathin, ŋa̱a̱th jɛ ni ɣöö tëë luk ba luk ba na luk. Ŋa̱a̱th jɛ tëë mac bi na wä thi̱n. Because cä kɛ ŋa̱c. Kɛ ta̱a̱ mɛ cä rɔ mi go̱o̱r ɛn ɣöö bä te kɛɛl kɛ Kuoth ɛn ɣöö bä maarä kɔn Kuoth bä ŋa̱c. Cɛ kui̱c ɛ ta̱a̱ thi̱n ca ŋa̱c. So wä kɔn luɔk in di̱i̱t. Thilɛ mɛ penɛ Kuoth jathin lätdä thilɛ mi ŋakä. But ɛn latdä ni ɣöö yɛn nɛy tin cuali ji̱ duëël Kuɔth. Lätkun ɛ kɛ cäät mi kɛ yɛn göök. Lätkun cäät kɛ göökkun ti te rɛy Bible kä la göök tin kä kɔn ruaacni tin ci kɛn kɛ gua̱a̱r piny kä kɔn kɛ la kuɛn kiɛ ruaacni Kuɔth tin ca ba̱ny piny. Ɛn ɣöö bi kɔɔr ɛ kulɛ lɔ com. Ɛ lätkun cäät kɛ kɛ. Ɛ lätkun ci gua̱c kɛ kɛ jɛn gua̱a̱ gua̱c thi̱n. Cän deny ni ɣöö thilɛ Kuoth. Kuoth ŋa̱cɛ. Kä göök bä ŋa̱cɛ ni ɣöö nɛnɛ dee Kuoth dee rɛ göök kuany rɛy wecɛ mɔ. Thilɛ problem. Ba lat ni ɣöö ji̱ ram mi ca kuany ala göök Nuäärä mɔ kiɛ ji̱ ram mi ca kuany ala göök ɔ. Lätku kɛ wä kɛɛl kɛ Bible. Mɔ lätku mɔ kɛ wä gua̱c kɛ Bible. Jɛn gua̱a̱ te problem dä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱ gak kɛ göök ti ŋuan thi̱n kɛ ɣöö lätkiɛn cikɛ cäät kɛ lät ciɛ manikiɛn tëë wal kɛ gööl. Kä rɛy kuäärä Kuɔth. Rɛy kuäärä Kuɔth latdɛ kɛɛl. Ɛn ni kä ja̱a̱k. Mi tëë nɛy ti ci rɔɔdiɛn kuany ala ŋi̱eec. Dee lätkiɛn ca̱a̱t kɛ lät ja̱a̱ŋni kä mi tëë nɛy ti ci Kuoth kɛ kuany lo̱o̱t ti la göök rɛy wec ɛmɔ ce̱tkɛ min cɛ Nuääri kuany göök. Ɛ lätkiɛn gua̱c kɛ Bible, ɛ lätkiɛn ci gua̱c kɛ Bible. Jɛ ruac ɛ lar ɛn mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. So ɛn ŋa̱a̱th jɛ ni ɣöö ti Kuoth thi̱n. Ŋa̱a̱th jɛ ni ɣöö judgment jathin banɛ judge. Ŋa̱a̱th jɛ ni ɣöö ɛ real God cɛn diw ni jɛ. Ko cɛ rɔɔdɛ nyuɔthä. So bä ruac kɛ mɛn ŋa̱cä, ram dɔ̱diɛn bä ruac kɛ mɛn ŋa̱cä. Ram a kän Kuoth rɔɔdɛ nyuɔthä mɔ a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi Kuoth bɛ rɔɔdɛ nyuɔthä kɛ wee dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kä ram mi lar ɛ thilɛ Kuoth bɔŋ. Thilɛ mi thäärä kɔkɔn kiɛ thilɛ mi thäärä. Mi lar yɛ thilɛ Kuoth. Bɔn lun ni puɔ̱nydɛ nɔmɔ thilɛ mi thäärä kɔkɔn kɔn ɛ diaal kɔkiɛn tin guɛcɛ lo ŋaŋ nɔmɔ ŋakä. It's nothing. Thilɛ mi guɛcɛ la big deal thin along. It's nothing. Min göörä lɔŋ. Ɛn ɣöö dee kɔn ɛ lat. Min göörä lɔŋ kiɛ min guɛ jɛn ɣöö dee kɔn luäk kɛ ɣöö ŋak nɔm. Ce̱tkɛ min ca ku ŋak kɛ 3 weeks. Ɛŋu ci kɔn ɛ jek thi̱n? Thilɛ mi ci kɔn ɛ jek thi̱n. Ci kɔn min jiäkni ɣöö ci kɔn da̱a̱k. Ci kɔn min jiäkni ɣöö ci kɔn dee ja̱l kɛɛl. Ci kɔn min jiäkni ɣöö dee kɔn rɔɔdan kueth. Ci kɔn min jiäkni ɣöö dee naar dhuat cuɔ̱ŋ kä Facebook. Mi kui̱c raan kar ciɛ man raan kiɛ kui̱c raan tëk tëk raan dhɔriɛn. So ŋak nɔm kɛ lo̱ la go̱o̱r la jakä ni wuu bi na däk piny. Mi kɛ nɛy ti jäl kɛɛl. Ci ŋak nɔm bä rɛydiɛn la däk ni kɛ piny. Bi nhök cu thil. Bi maar cu thil, bi luthɛn kua ŋuak diaal a yiɛn kɛ jɛ bi cu thil, bi cua jiäkni ram mi tɔt kuɛth ram mi di̱i̱t, bi cua jiäkni ram mi di̱i̱t kuɛth ram mi tɔt. Ɛ lo̱ Facebook ca wi̱c kaal kä kɔn. Ɛn a lar all the time in Facebook mɛ. Thilɛ ŋa̱t, thilɛ duel, thilɛ thi̱i̱k. Ɛ mi ti̱ti̱ diaal rɛydiɛn cɛ rɛ kɛ market, mi ci wä kä market la ɛ jiök ɛ ɣɔn ɛmɛ, ɣɔn ɛmɛ, ɣɔn ɛmɛ bikɛ nɛn. Thilɛ gua̱a̱, ci gua̱a̱ tɔ̱ wädan. Ɛn Facebook mɛ thilɛ thi̱i̱k kiɛ thilɛ bap mi dee gak thi̱n. Mi dee kɔn nyin kɔn mi jek thi̱n ɛ lo̱o̱k gɔw kɛ. Thilɛ jɛ. So a gua̱a̱ mi lɛp ni na raar thi̱n, a gua̱a̱ mi cany na ni rɔ thi̱n, a gua̱a̱ mi dhɔk na ni rɔ thi̱n. A mɛn ni nɛy ti kɛn cieŋ gua̱a̱ kɛl, a mɛn ni nɛy ti kui̱c dhɔrkiɛn. Bikɛ rɔ, bikɛ cieŋ kiɛn mi ŋa̱c kä Facebook. Ɛ ciaŋ bi thil rɔɔdɛ nɔmɔ. Ala ŋak nɔmɔ ŋak kɔnɛ. Thilɛ mi ci kɔnɛ jek thi̱n. Kä thilɛ mi bi kɔnɛ gɛny thi̱n rɛydɛ. So a mi bi jaŋ ni wä bi kɔn destroyed. Bi kɔn da̱a̱k. Bi kɔn tekɛ cär ti kɔ̱kiɛn, bi kɔn tekɛ lo̱c ti kɔ̱kiɛn, bi kɔn tekɛ lät ti kɔ̱kiɛn. Kä nɔmɔ cä gɔaa. Kɔn can wi̱dan lath kä ram mi la gua̱n tɛɛr. Ram mi näk gaat muɔɔr. Ram mi näk guur, ram mi näk muɔɔr, ram mi näk nyimuɔɔr, ram mi näk dämuɔɔr. Jɛ ram mi bi kɔn wi̱dan lath thi̱n. A kɔn cia puɔt kɔrɔ kiɛ kɔn cia bum kɔrɔ kɔn nuɔri. Mi nyiec nuɔr kɛnɛ nuɔr bi buɔ̱mdiɛn bi nɛn. Kä yɔ mi nyiec nuɔr kɛ jur mutɔdiɛn bi nuɔr. Ba ram mi dual kɛ jur mutɔdiɛn, but mi wee wiac jɛn ɛ lo̱o̱ nuɔr kɛnɛ nuɔr bi ŋɛɛny nuɔr bɛ ti piny. So canɛ ku dual kɔrɔ. A ku ŋɛɛny ni kɔn kɛ nɛy ti la ji̱ ran ni kɔn kiɛ a ku ŋɛɛny ni kɔn kɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛr ran. Ɛn ba kɛ luäk thiec ni yɛ. Ji̱n wut ɛ guic rɔ ji̱n wut ɔ. Kä ji̱n wut ɛ ŋäc rɔ ji̱n wut ɛ ci Kuoth cak ɛ ji̱n wut. Mɛ bi lo̱k rɛy teekä. Kuacɛ jɛ. Mɛn bi lo̱k rɛy teekä du. Ɛ bi lo̱k ɛ buk raan ɛ ku la run ɛ nɛ ci wut. Ɛn cɛ nɛ mɛ lo̱k. Kuacɛ jɛ. Ala muɔɔr kɛnɛ guur kɛ gaan muɔɔr kɛ ciekdu. Nak kɛ kɛ ram mi ce̱tkɛ ji̱. Ca kɛ juɔc jɔɔr ram mi ce̱tkɛ ji̱. Cɛ kɛ däk rɛy dho̱rikiɛn ti ti kɛn thi̱n, tin mi̱th kɛn thi̱n, tin cieŋ kɛn thi̱n. Tin guic kɛn Kuoth Nhial ɛ jɛ la tëkdiɛn, thilɛ kɛ tëk mi dɔ̱diɛn. Thilɛ ram lo̱k tëkdiɛn, ram mi gaŋ tëkdiɛn Kuoth. Ca kɛ mi ka̱m raar dho̱rikiɛn ti nyuur kɛ thi̱n. Cikɛ cɛk ni dɔɔrä a paac paac. Tɔ̱c kɛn rɛy duɔ̱pni, tɔ̱c kɛn rɛy ruɔ̱pni. Näk buɔth kɛ li̱w kɛn tekɛ kɛ juath. Mini wut guɔl piny gua̱a̱ ti̱i̱th nɔ mi ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä. Mi thuɔ̱k. Mi pat lɔcdu do̱ muɔɔr kɛnɛ guur kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mini rɔ car. Mini rɔ car. Ɛŋu di, ɛŋu bi lo̱k ɔ, mɛn bi lo̱k. Mi ci ma ɣöö nakä muɔɔr kɛnɛ guur. Ɛ wut mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛŋu bi lo̱k rɛy tɛɛkä mɔ? Ɛŋu bi lo̱k ɔ mɛn bi ku jak ɣöö bi ku guic in ɣöö ila wut a lo̱k ba ŋu? Mi nakä muɔɔr nhiamdu kɛnɛ guur nhiamdu. Ɛ wut mi ce̱tkɛ ji̱. Kä thil action mi kuany. Ciɛ ma ɣän a lat ɛn yɔ̱ŋ nyuɔn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn dual kɛ ko̱r tini. Ɛ ko̱r yio̱o̱ni kɔn cɛ dhal. Mi ci kɔn dual kɛ ko̱r tini. A kɔn ci luäŋ ni ruac ɛlɔ̱ŋ kä Facebook. A kɔn ci luäŋ ni ruac ɛlɔ̱ŋ kä Facebook. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ jɛ te ala ruac ruac kɛ kɔn kä Facebook mi jɛn wɛy in luäk kɛ kɔn. Ɛ lan raan mi duŋdɛ mi tɔɔdɛ thip. Ci ciɛ manɛ kɔn ci kɛn dee cuc. Cɛ wä lo̱ ko̱r buɔth dee kɔn luäŋ. Mi ci kɔn ko̱r meny ni thɔɔl. Ci kɔn ko̱r teni bä ci kɔn thɔɔl. Canɛ ko̱r buɔth, canɛ buɔth juɔc. Buɔth dee kɔn juɔc. Dee kɔn buɔth, dee kɔn tiam kɛ ko̱r. Kä dee kɔn juɔc ni gua̱a̱ buɔth a wä thi̱n. Kiɛ dee gua̱a̱ buɔth a bä thi̱n dee kɔn juɔc. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci kɔn la lo̱k, lɛni thuk kɔn. Tëë community mi di̱i̱t mi ciɛ jɛn ɛmɛ mi dee lɛni thukiɛn ɛ ci tet kɛ rɔ thip. Please. Ala waŋdan kɔn ɛ tin cual naath ca mut. Ko lɔw. Bor cär a jɛn kula waŋdan a jɛn la waŋ cuec Nuäär mɔ. Ca waŋdan la waŋ cuecdan ɛn ku kɔn la guic kɛ jɛ. Kä mɛn ku kɔn la ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ waŋ cuec ɛmɔ jɛn bum ni jɛn kä wäŋ kɛ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ni ca mut. A ram ɛ la gua̱n tɛɛr. Kä mi ca mut a ram ɛ la gua̱n tɛɛr ɛŋu bi kul lat, ɛŋu bi kul car? Please. Canɛ Bor cär, canɛ jɛ luäk kɛ riɛk ci pen kä. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ lɛl ɛ ni kä Nathir. Ci kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Nathir. Canɛ mɛ tɔɔdɛ tetet kä dum, mɛ tɔɔdɛ tetet kä dum, a ci di̱n ruacdan, a ci di̱n ŋaŋ nɔmdan, a di̱n mɛ lät kɔn. Sorry guys. A ci di̱n ruacdan kä Facebook, a ci di̱n ŋaŋ nɔm mɛ lät kɔn, kɛ ɣöö ŋaŋ nɔm thilɛ gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ŋaŋ nɔm thilɛ wi̱c mɛ bɛ kɔn mat thi̱n bɛ kɔn ben ala kɛɛl. Ŋaŋ nɔm bɛ da̱a̱ŋ ni kɔn. Ŋaŋ nɔm bi kɔn rɔ lo̱k kɛɛli, ŋaŋ nɔm bi kɔn nyir rɔ. Ŋaŋ nɔm bi thil ŋak mi ku ŋak support. Mi thil la wec ŋaŋ nɔm mi ci yɛn ni jek ɛŋu ku yɛn a la kuɔk thin ŋaŋ nɔm. Please guys, Nuäri, Nuäri, jiac a rɔɔdun. Jiac a rɔɔdun. Mini liɛ jɔɔdu. Li̱ny ni jɔɔdu. Aŋa go̱o̱r luäkɔ. Dämuɔɔr kɛn muɔɔr kɛ guur. Kɛ muɔɔr dɔɔŋ. Ka li̱w ni kɛ bath. A kɔn ti kɛ tam pun wä bun kɔn kɛ Facebook. Wä kɔn ŋaŋ ni nonsense. Ti thilɛ pay mi dee kɔn a jek, thilɛ luäk mi dee kɔn a jek rɛy ŋaŋ nɔm ni te ŋaŋ kɔn kɛ. Thilɛ tek mi guabä mi dee kɔn a jek rɛy ŋaŋ nɔm ni te ŋaŋ kɔn. Please guys. A ci läni thuk kɔn, a läni te dan. Ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ɛ ti cual i̱ Nuääri. Nɛy diaal i̱ ci bä raar kä South Sudanese kiɛ kä Sudanese diaal. Nɛy tin ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri tin ci bä raar. Nɛy tin ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ majority kä nɛy diaal i̱ bä raar kä South Sudanese kɛn diaal kä Nuääri. Bi Kuoth lɔcdan mat nɛy ba kɛl. A dee kɔn duɔ̱ɔ̱r a lät kɛ jɔw kɛl. Dee kɔn tet kɔn a mat kɛl. Ni gua̱n tɛɛr mɛn yaak ɔ kɔn kɛ jɛ. Ci ɔ te kɔn dak lani. Kɛ ɔ kɛn yɛr a mat. Ɛ yɛn a wä yɛn Nuääri bum yɛn. La nɛy ti ŋuan ti bum. Kä mi jäl kɛ kɛ dup ti go̱o̱l, jäl kɛ kɛ thuk ti go̱o̱l, jäl kɛ kɛ cär ti go̱o̱l. La ka da̱k kɛ ram kɛl mi jäl kɛ carɛ kɛl kä ruadɛ. Kä bɛ la lät. Buɔ̱mdun yɛn a latdä kɛ yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. But ci yɛn jäl kɛɛl. Do you think dee buɔ̱mdun dee rɛ ŋuɔ̱ thi̱n? Buɔ̱m la jäl, buɔ̱m la tɛth thi̱n kɛ ɣöö jäl na kɛɛl. Buɔ̱m la tɛth thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ mat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Buɔ̱m la tɛth thi̱n kɛ ɣöö di guɛc kɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɛ diaal kɛɛl. Thilɛ buɔ̱m dee jal kä ruaadɛ kä jäl ji̱ kɛ go̱o̱li. Ɛŋu bi yɛn a lo̱k ɔ ciɛ ma Nuääri? Mɛn bi yɛn a lo̱k. Ɛŋu dɔ̱diɛn mi bi wut ɔ ku lo̱k ɔ rɛy tek yɛn mi rɛ thiec yɛn guni Nuäärä. Ɛn bi yɛn a ku lo̱k bi raan ɔ ku lar ɛn ɛmɛ dee moc pek. Wuɔ̱ɔ̱r ku kɛn muɔɔr jälä kɛn a pac pac. Rɛy duaar mi thil pi̱w kä thil kuän. Kɔn ɛn luäk kɔn ni ɣöö dee kɔn internet kɔn kiɛ mobile kɔn luäk kɔn ɣöö dee kɔn kɛ go̱o̱r credit ni te dee na wä kä Facebook ɛ jɛ dee guäy wä lath thi̱n. Ti thilɛ luäk mi bi raan ɛ jäk rɛydiɛn. Thilɛ luäk mɛ tin diaal tin lät jiɛn kɛ kä Facebook. Ɛ kɛ nonsense thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ luäk mi te thi̱n. Kä thilɛ nhök mi te thi̱n, kä thilɛ gɔɔy mi te thi̱n, kä thilɛ jal kɛɛl mi te thi̱n. Nuääri. Raan waŋdɛ lɛp. Raan waŋdɛ lɛp kä mɛn te nhiamdɛ, ɛŋu te nhiamdɛ mɔ? Guic ji̱n puɔ̱nydu kä ruaadu jɛn te nhiamdɛ mɔ walɛ guic ji̱n Nuäär. Ɛn ɣöö dee di̱n cuɛ Nuäärä. Dee di̱n tëk Nuäärä. Please. Canɛ tet kɔn mat. Canɛ Bor cär, canɛ jɛ luäk. Canɛ Lɔw Nuäär, canɛ jɛ luäk. Canɛ waŋ cuëëcdan kɔn nɛy ti la Nuääri. Canɛ jɛ luäk. Kɛ ɣöö cɛ pɛn thi̱n. La näk ɛn ca Lɔw näk kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ɛ jɛ rɛy Nathir kɛnɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn tha̱a̱ŋ gua̱th ɛn a ki̱i̱t wi̱i̱ wi̱i̱ gua̱a̱ la̱t. Mi cä thur ni kɔn ɛn. Ɛn a ki̱i̱t ɛ bä wi̱i̱, ɛ bä wi̱i̱ ɛ lak. Ɛ kɛn thuk ɛmɛ America. Ɛn Kuoth ɛ thiec mi ta̱a̱ kɛ buɔ̱m. Ɛn yio̱w ti la̱tdä rɔ̱ŋ kɛn. Dee riɛk nuɔ̱ɔ̱rä dee thuk. But kɛ ɣöö I work so hard ɛn ɣöö dee mɛ la riɛk nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ŋuɔ̱t ɛ tekä dee rɔɔdä la thi̱n ɛn lo̱ ta̱a̱ rɛy riɛk kɛn ɛmɔ. But ci yio̱o̱k kärɔ̱ŋ. Ci yio̱o̱k kärɔ̱ŋ. Ɛn a lar mi ta̱a̱ kɛ nyɔk ɣɔ̱ɔ̱k nyuɔnä da̱ŋ wäl. Ti lɛt ka la̱t lɛt ka ɛmɛ ɛn ɣöö bi nɛ kä luäk ɛn ɣöö bä do̱r luäk. Kɛ ɣöö do̱r a ji̱ raan kɛ do̱r. Ci ji̱ raan kä ruaadu ɛn nyɔk nyuɔn cien bia raan kä ruaadu ben raan kɛ nuɔ̱ri ti kɔɔrä ben raan kɛ nuɔ̱ri ti la ciɛ maar. Jɛn ben kula raan. Cien dee min raan without lo thil nuɔ̱ri mi ca nuɔ̱ri thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣän ŋa. Ɛŋu bi nyuuth ɔ. Ɛn a guic lo mi tëk nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn la tëk dɔm. Mi tëk nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn la tëk dɔm. Mi tëk nuɔ̱ɔ̱r mi jɛ kuän. Ɛ jɛn la tɛth luaac dɔm. Mi tëk nuɔ̱ɔ̱r mi dee luäk nuɔ̱ɔ̱r nɛnɛ cɛ dee li̱w kɛ bɔ. Ɛ jɛn la tɛth luaac dɔm. Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ lɛt. Canɛ lɛt. Canɛ lɛt. Kɔn ti kɔn kɛ yio̱w. But yio̱w pen kɛ ni kɛ tet. Yio̱w pen kɛ ni kɛ tet i̱ ɣöö ci na rɔ ŋa̱th. Ɛn ɣöö raan a guic mi wee yio̱w i̱ wee kɛ wä jak cakɛ bu la̱t kɛ gua̱a̱diɛn. Ci kɔn ti kɛ Naath Christian Aid. Mëë luäk ji̱ Nathir, mëë luäk rɛɛni, mëë luäk mɛn jɔɔni. Thilɛ shilling. Sorry. Thilɛ gri kɛl mi cɛc mi use kɛnɛ kɛ pua̱nykiɛn thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö lat mi la raan kä ti Kuoth thi̱n raan dual kɛ ɣöö ji̱n lätdä ni lat Kuoth ci lät ni latdu. Dee kɔn Naath Christian Aid. Min ci teth ɛ thop. Kä kɛ gaat ti cätkɛ yɛ. Thilɛ kɛ lät. Thilɛ lätkiɛn ti lät kɛn kɛ. Thilɛ ram mi käp kɛ 100 US dollar. Thilɛ jɛ. Kä kɛn diaal thilɛ ram mi käp kɛ 100 US dollar. Dɔ̱ŋ käp kɛn ki̱ni da̱ŋ dhieec, ki̱ni da̱ŋ diɔ̱k. Kä lät kɛ lät mi di̱i̱t. Naath Christian Aid lät kɛ lät mi di̱i̱t. Kɔn nɛy ti te raar ɛ läth bi nɛy rɔ kul, bi nɛy tetda kulɛ mi rep muɔ. But kɛn gaat ti te kɛ Africa kiɛ gaat ti te tin ku Naath Christian Aid. Ku kɛnɛ lɛ guic. Thilɛ kɛ lät guɔ̱ɔ̱r kä thilɛ kɛ lät ti thuɔ̱k, lat ni yɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi te tet kädiɛn. Thilɛ ram lät kä UNHCR kä kɛ. Kɛ NGOs ni diaal tin tekɛ yio̱w thilɛ kɛ. Ga̱a̱c nɔn guic ɔ. The old student. Kɛ dhɔɔl ti duel gɔ̱rä, but kɛ dhɔɔl ti ci Kuoth wä rɛy yieenäkiɛn. Kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ rɔ̱ŋ rɛydu. Ɛ cɛ rɔ̱ŋ. La diɛɛr kɛ kui̱ ram rɛydiɛn. Mi ci riet Kuɔth cikɛ rɔ̱ŋ rɛydu la diɛɛr kɛ kui̱ ram rɛydiɛn la puɔ̱nydu la ja päl ruëc. Ɛ kɛn ɛ päl puɔ̱ny jiɛ ruëc. Ɛ kɛn ɛ päl nyin kiɛ ruëc tin dee kɛn kɛ rialikä. Kɛ ɣöö riet Kuɔth mi cikɛ rɔ̱ŋ rɛydu. La rɔ a jek ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱ nothing. La puɔ̱nydu mɛn dee cuŋ la ji̱ la ja päl ruëc. Bi guic ni riɛk ram dɔ̱diɛn. But mi kiɛ riet Kuɔth kɛn kɛ rɔ̱ŋ rɛydu. La guic ji̱n rɔ mi, mi, mi. Ciɛ Lucifer. Ɛ mi, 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 mi. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Nuääri. Nuääri canɛ lɛt. Nuääri canɛ tet kɔn mat gua̱a̱th kɛl. Canɛ lɔw nuäär luäk. Canɛ lɔw nuäär luäk, canɛ bo̱r cäär luäk. Cɛ pɛn wi̱i̱dɛ. Canɛ bo̱r cäär, canɛ jɛ luäk. 5 dollar rumɛ tekɛ ji̱ mɔ, 10 dollar, 20. Luäŋ kɛn mi di̱i̱t. Luäŋ kɛn mi di̱i̱t bikɛ raan tek rɛy li̱th. A ci di̱t ni ruacdan. A ci di̱t ni ŋa̱k nɔmdan. Kä ci tetdan cɛ duɔth thip. Canɛ te thip. Ruac ɛ la̱t te thi̱n. Ɛ la̱t a te thi̱n. Ɛ jɛn ɛn a lar all the time. Kä nɛy ti nakä mi kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ci riɛkdiɛn thuɔ̱k. Ciɛ ci riɛkdiɛn thuɔ̱k. Kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ unity. Ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ mat. Ja̱a̱ŋ jäl kɛ kɛɛl. But ɛŋu ci nuääri jäl kɛɛl ɔ rɛy riɛkädiɛn? Ɛŋu ci nuääri, ɛŋu ci kɛ riɛkdiɛn ɛ guic ɛn ɣöö riɛkdiɛn ɛ kɛn bi rial kä mɔ? Ɛŋu kɔn ɛ guic ni ɣöö tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn bi riɛkdan bi rial kä mɔ, tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi bi tëk in tekɛ kɔn min gɛr? Thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ji̱n kɛnɛ ɣän. Bi cuɔ̱cɛ tekɛ do̱r ɔ bi guic. Ala ciötdɛ kap kɔn ɛmɛ mɛ kua kɔn lɛ cɔl in nuääri mɛ. Muk kɛ thuk kɛ nɛy tɔ̱ni ci kɔn bi lɔ luäŋ kɛ kap. Kɛ ɣöö ciöt ɛmɔ kualɛ kapɛ nɛy ti ŋuan kɛɛl, but muɔ̱ɔ̱r duɔth ni kɛ rɛw diɔ̱k. Bi ciöt mi cɔal i̱ Nuäär bi thil. Lia̱a̱ li̱w kɛ kɔn thilɛ do̱r mi ci mi li̱w kɛ jɛ kä Junub Sudan kiɛ kä South Sudan. Thilɛ jɛ kä 63 tribe, thilɛ ram mi ci li̱w kɛ jɛ lia̱a̱dan. Ɛn ni Nuäär kä ruaadɛ. Kä Nuäär mi di̱i̱t kɛ lia̱a̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Nuäär näk rɔ kärɔ. Ɛn a lar all the time. Ɛn a lät jɛ all the time lo̱ ja̱ŋ. Cɛ ret gua̱n kɔ. But yɛn Nuääri yɛn näk rɔ kärɔ. Mi ŋɛɛr kɛ gaat, ŋuɔ̱t kɛ gaat. Ce̱tkɛ rɛc jiaŋ kɛ kɛ. Nuääri ti ce̱tkɛ yɛ. Nuääri bi yɛn ŋu jek thi̱n? Bi yɛn ŋu jek thi̱n? Ala yio̱w bikɛ thuɔ̱k. But ciöt mi cɔal i̱ Nuäär cɛ bi thuɔ̱k. Ala yio̱w tin ca ka̱m yɛ tin wi̱c yɛn ciɛ manikun näk kɛ kɛ wä yɛn kɛ destroyed guäthnikiɛn diaal tin cieŋ kɛn thi̱n bikɛ thuɔ̱k. Ala thukɛ. But ciöt mi cɔal i̱ Nuäär thilɛ ram bi cuth. But ti thi̱n ɛmɛn i̱ cäŋ kɛl. Kä ci yɛn Nuäär ɛlɔ̱ŋ rɛyda. Ci yɛn Nuäär. Ka̱n a ŋa̱c ɛn ɣöö bi kuaykun bikɛ cieŋ kɛ mar rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ka̱n a ŋa̱c ɛn ɣöö kuaykun bikɛ cieŋ lɔ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ka̱n a ŋa̱c ɛn ɣöö tëkdun bɛ gua̱a̱. Ka̱n a ŋa̱c. Ka̱n a ŋa̱c. Ala rial ci yɛ mi tiam ɛlɔ̱ŋ nɛ. Rial kɛn a gua̱n kɔ tiam. Ci gua̱n kɔ tiam ni jɛ. A jɛn ɛ kua mun ɛmɛ kual a ka̱m raar kɛ jɛ. Kä mun ɛmɛ duŋ la duɔ̱ɔ̱r rɔɔda lar ɛn ɣöö ɛ bɛ mi thuɔ̱k wi̱i̱ Nuäärä. Lo̱ ba näk ni kɛ ce̱tkɛ rɛc. Ŋuän ɣöö derɛ tet kä jɛ laap. Mi la Kuoth raan nyuuth duɔ̱ɔ̱r ci gua̱a̱rä dee tɛr. Ɛn ɣöö ba bɛrɛ dan cuŋ babada. Ci tëkdɛ thöp kɛ jɛ cɛ thöp ɛmɛn lia̱a̱dɛ. Mi ca nyuɔ̱th ɛ Kuoth at the end ɛ bɛ ɛn kɛ jɛ. Ɛ bɛ mi luɔc ni ɣöö ba mi näk ni Nuäärä. Ba mi ŋam ni kɛ tëk. Ba kɛ waŋ ɛ tëk. Ba kɛ näk ɛ tëk. Ba kɛ yɛn tini. Ci gua̱a̱r macdɛ dee yɔt. Ci gua̱a̱r macdɛ dee yɔt. Dee na te kä jɛ lap mɛn mi ciɛ walɛ. But ŋäc gua̱a̱r ɣöö ɛ dɔ̱ŋ ɛ freedom. Ɛ dɔ̱ŋ bi gaat kɛ jɛ mi jek. Dɔ̱ŋ bi nɛ mi jek, dɔ̱ŋ bi do̱r dɔ̱diɛn mi jek. Kɛnɛ ŋa̱c ni wä thilɛ freedom. Thilɛ jɛ. Kä mi la jɔɔk guic. Ɛ kɛnɛ guic kɛn jɔɔk. But ma ŋa̱c kä Bible ni wä mi ci raan li̱w, ci raan li̱w dan. Cɛ thuɔ̱k. Thilɛ jɔk, thilɛ jɔk mi guic. Ɛn ɛ kuäär ɛn Kuoth ɛn ci raan dee mi luäŋ kɛ wä bɛ kɔk, kä ci raan dee mi luäŋ ni wä bɛ waŋdɛ bɛ kum. Kɛ tin diaal dee guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn bi luäk nööŋ. But ji̱ Nuäärä guic rɔ ɣöö nɛnɛ dee mi̱th kɛ riɛm Nuäärä. Ci Nuäärä rɔ rut. Ci Nuäärä. Mi dee kuɔ̱n jek kɛ riɛm. Mi dee kuɔ̱n jek kɛ ɣöö wi̱i̱dä muɔ̱ɔ̱n näk. Mi dee kuɔ̱n jek kɛ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk. Mi dee kuɔ̱n jek kɛ ɣöö wi̱i̱ nyaadu wi̱i̱ näk kɛ ciekdu. Kuaykun cikɛ bi ja̱a̱r rɛy Nuäärä. To be honest. Kuaykun cikɛ bi ja̱a̱r rɛy Nuäärä. Pua̱nykun bi raan li̱w kɛ lia̱a̱ mi bec bec mi ci raan a bi luäŋ kɛ treatment kɛ yio̱w. A bi raan kɛ ba̱ny ni piny kɛn yio̱w tin guic ɛn ɣöö ɛ kɛ la nhiam kä Nuäär. Yɛn Nuäär ti thil position. Thil bi te dun. Thil bi te dun kɛ nɛ kun tin cuc. Nɛ kun tin nakä. Wun ti ce̱tkɛ yɛ. Thil bi te dun. Ci ram a te kä US, ti kä UK, ti kä Europe, ti kä United States, ti kä Australia. Wherever ti thin ɔ. Thil mi te dun. Thil mi te dun kä Bor Cär. Bor Cär ci li̱w. Bor Cär jɛ la waŋdan ɔ. Bor Cär jɛ la tëkdan ɔ kɔn i̱ tin cɔal i̱ Nuäärä. Bor Cär ci li̱w. Ɛ tin ci kään thok. Tin ci kään kä nɛy ti ji̱ tɛ̈r. Canɛ kɛ naŋ duel wal, canɛ kɛ moc mi̱eth. Put $1 nɔmɔ, please. Käm ni raar. Mi wee käm raar ci gua̱a̱dɛ cɛ bi lɔ ɣööŋ. Kɔ käm ni jɛ dee muɔɔr. Käm ni jɛ muɔɔr. Mi ca näk a gua̱n tɛ̈r. Tin ci kään thok mac, tin ci kään kä ji̱ tɛr. Canɛ kɛ luäk. A kuän kɛ ci ɣɔk piny. A kuän kɛ ci lɛ näk. Kɛ ɣöö ko̱r kuandä kɔn luäŋ. Nuɔri, ko̱r kuandä kɔn luäŋ. Ko̱r kuandä kɔn luäŋ. Dee kɔn luäŋ mëë raar wa guic puc i̱ nuɔr, nuɔr. Ce̱tkɛ ma ŋa̱c rɔɔn nyɔɔ nyuɔn ba nyɔɔ nuɔr. Dee kɔn ko̱r kuan luäŋ. Mɛ bi nyɔk lo̱k ji̱n wut, ji̱n wut cua wut nuɔr mɔ. Mɛ bi lo̱k kɛ jɛn lia̱a̱ ci ku nɛn ɛ teny kä ci guic. Kä mɛn ɣöö ca bi lɛ lar ɣöö ca lar kɛ ca wee. Canɛ ruacni kɔn canɛ kɛ reduce a kulɛ ni yow. Ti mɛ tekɛ ji̱ mɔ, please. Laŋä ni ji̱. Thim ni wec guur. Thim ni bor cäär. Thim ni mu lual. Ko ci gua̱n tɛ̈r gul piny. Tekɛ na baabab. Tɔ̱ckɛn. Ŋuɔ̱t kɛ kɛ ma gaat. Mi kän mi tuɔɔk, kän mi tuɔɔk. Ŋuɔ̱t kɛ wun mi cɛt kɛ yɛ. Näk kɛ gaatkun. Wun mi cɛt kɛ yɛ. Lia̱a̱ jɛ kɛ la rɛc. Ŋɛɛrɛ kɛ la many thamni. Wun mi cɛt kɛ ji̱. Wun mi cɛt kɛ ji̱. Ŋɛɛrɛ kɛ la many thamni. Ŋarɛ kɛ kuay nuɔrɛ. Kuay nuɔrɛ ŋar naak kɛ. I wish. Mëë raan gua̱ran. I wish dee gua̱a̱r dee ka̱m raar. I wish dee gua̱a̱r dee ka̱m raar. Mi te raan kɛ buɔ̱m, mi ta̱a̱ buɔ̱m dee gua̱a̱r dee ka̱m raar. Dee loc mun ɛ cɛ ni mi thuk jɛn. Dee gua̱a̱r ka̱m raar. Ko thilɛ buɔ̱m dee gua̱a̱r ka̱m raar kɛ jɛ. Jɛn cɛ guic ni ɣä bä lät 24/7. Ko bä ma luaŋ mɔ. Ba luaŋ. Bä ma luaŋ mɔ dee luaŋ. I feel it a lo cɛ mi jɛn nyaadä mɛn ca ŋuɔt kɛ ŋuɔt da̱a̱n. Cä ŋa jɛn jalap kɛnɛ kɔn näk kɛnɛ. Jalap kɛnɛ kɔn näk kɛ jɛn näk mɔ. Jalap kɛnɛ kɔn liɛc. Yeah. Mɛn bi nuɔrɛ lo̱k gɔlɛ nyɔk. Kuayɛ jɛ. Wut nuɔrɛ mɛ bi lo̱k gɔ. Kuayɛ jɛ. But I wish mi ta̱a̱ kɛ buɔ̱m kä ta̱a̱ kɛ luaŋ dee gua̱a̱r ka̱m raar. Dee ka̱m raar dee only 10 days. Dee ka̱m 10 days kä ruaadɛ. But kɛ thilɛ buɔ̱m. But ta̱a̱ buɔ̱m kɛ bä lät kɛ yio̱w. Cä ko̱r buɔth bä dhal. Bä te bä luaŋ tɔni bä kɛ luaŋ ala kɛn. Ci buɔth bä joc. Ŋa̱a̱th rɔ ci buɔth bä joc. Te bä luaŋ tɔni bä kɛ luaŋ ala kɛn. Ala ŋaŋ nɔm ni kɔn te te kä Facebook. Mi jɛn lat a lɛt kɛ kɔn. Kiɛ hac kä minit ti kä Facebook. Mi jɛn lat a lɛt kɛ kɔn ɛ kɛn yio̱w tin ku kɔn kɛ la dɔl. Thilɛ mi dee a cuc kä do̱r. Ci do̱r dee cuc. Ci do̱r dee cuc. Ci do̱r cɛ dee cuc. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ni, nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ rɛydiɛn ti̱ni. Luäŋ kɛn ruac. Ɛn ɣöö dee la̱t, dee action, dee kuany, dee na lät. Ca nhɔk. Ɛn ɣöö dee tek, dee kɛ thip, ca kɛ nhɔk. Ɛn gua̱a̱k ku na te kɛ argument thi̱n, gua̱a̱k ku te kɛ na ŋaŋ nɔm ni mɔ, ɛ jɛn gua̱a̱k bi wuni ti buɔ̱m buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Bi kɛ ku nɛn thi̱n mɔ ku kɛ rɔ̱diɛn riɛt rɛy ŋaŋ nɔm ni. Ŋaŋ nɔm mi thilɛ gua̱a̱k bi na naŋ thi̱n. Ŋaŋ nɔ mi thil ɣöö bɛ kɔn mat gua̱a̱th kɛl. Ŋaŋ nɔ mi thil a buɔ̱m bi nööŋ kɔn. Ŋaŋ nɔ mi bi da̱a̱ŋ ni kɔn. Bɛ jaŋ ni kɔn ɣöö bi kɔn tekɛ lo̱c ti gööl. Bi ram a jal kɛ jalɛ. Bi ram a jal kɛ jalɛ thilɛ benefit bi kɔn a jek thilɛ cäŋ a kɛl. Bi kɔn jiäk ni ɣöö cɛ kɔn da̱a̱k. Jɛn a dee wuni ti ce̱tkɛ yɛ ti ci gua̱r dee kɛn ku ti thi̱n kɛ 3 week kɛ jɛ. Guɛcä ni mi di̱i̱t dee kɔn la̱th ni wi̱dan thi̱n. Mi di̱i̱t dee kɔn la̱th ni wi̱dan thi̱n. Riɛk di̱i̱t ci kɔn jiäkä kɛ ji̱ tɛɛr. Kui̱cä mɛ kɛ bɛr, kui̱cä mɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kumɛ Sudan mi go̱o̱r kɛ gua̱n ni kɔ. Ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ mi jiäkä ni wä näk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kum mi käm nuɔ̱ɔ̱ri jɛ raar kɛ tetdɛ. Cɛ rɔ mi jiäkä ni walɛ ɛn wä cɛ tekɛ power kɛ wä ci nuɔ̱ɔ̱ri buɔ̱m buɔ̱mkiɛn ci kɛn kɛn näk kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Feel it. Kɛ wä ci yɛn buɔ̱m buɔ̱mkun ci yɛn kɛ näk kɛ yɛn. Kua feel. Jekɛ bɛcdɛ. Ɛ jɛn ɛ la tuɔɔk, ɛ jɛn ɛ dak pɛlun kɛ jɛ. Ji̱ tɛɛr raan da̱a̱r rɛw wut mi cual i̱ Bar kɛnɛ Ja̱ŋ ci kɔn kɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö kɛn buɔ̱m buɔ̱mkiɛn diaal ka teekä thilɛ Ja̱ŋ mi cikɛ näk. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri buɔ̱m buɔ̱mkun diaal ci yɛn liny ni pa̱nykiɛn, ci yɛn liny ni pa̱nykiɛn, ci yɛn liny ni pa̱nykiɛn, ci yɛn kɛ näk. Ɛ walɛ. Lɛl kɛn yɛ kɛ cɛ jɛ laak ɛ wuni ti cɛt kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛ Africa then a ditch, I think cɛn dee ŋot tekä. Ciɛ ca näk. Cɛn dee ŋot tekä. Cɛn dee ŋot tekä ciɛ ca näk. Ɛ kɛn nɛy ti thil car. Ɛ kɛn riɛk ɛn ciɛ jek yɛn nɛy ti thil car. Kɛ ɣöö buɔ̱m buɔ̱mkun duŋ ci yɛn, duŋ ci yɛn kɛ gaŋ kɛ rɔ̱ɔ̱dun. Ɛn walɛ dee kɛn ko̱r ɛmɛ loc. But yɛn kɔn pɛ̈th nikɛ, yɛn kɔn näk nikɛ yɛn. Ɛn walɛ ku yɛn lɛ wiee cä nikɛ jiök. Kä yɛn näk rɔ kärɔ. Kä mɛni tämɛ bä kɛ nɛy ti näk kɛ gaat, ti liac kɛ gaat, ti näk kɛ gaat, ti pɛt kɛ kɛ ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti cɛt kɛ yɛ. Wut. Kɛ gɔaa thilɛ Ja̱ŋ mi nyieeny kɛ kɔn. Thilɛ Ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛt kɛ ji̱, nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛt kɛ kɛn kɔn. But cɛ gɔaa. Kua ŋak nɔm ni kun kua kɛ päl kä Facebook. Ŋak nɔm ni tin ŋak yɛn kɛ kua kɛ päl kä Facebook. La do̱r cɛ thuɔ̱k. Do̱r ɛn bi yɛn a la ruac Kuɔth cɛ thuɔ̱k. Do̱r ɛn bi yɛn a wä ruac kɛ yɛn kua̱r cɛ thuɔ̱k. Palɛ kɛ guɛcɛ ni gua̱a̱ gua̱n tɛɛr. Guɛcɛ ni wɛy dee yɛn gua̱n tɛɛr dee yɛn a joc kɛ jɛ. Guɛcɛ ni wɛy dee yɛn rɔ mat kɛ jɛ. Cua nyuuth ni buɔ̱m bi gat guur. Mi tɔ̱ yɛn kɛɛl kä mi̱th yɛn kɛɛl bi buɔ̱m ni nyuɔthɛ kä ci buɔ̱m ni nyuuth gua̱n tɛɛr. Mi näk gaatku, näk muɔɔr, näk guur nhiamdu. Ci buɔ̱m ni nyuuth, nyuuth ni buɔ̱m ni wut mi ce̱tkɛ ji̱, wut nuɔ̱ɔ̱ri mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛŋu ɛn ŋɛ̈nydun ɛ ŋäc kɛ, ŋɛ̈nydun ɛŋu ɛn a ŋäc kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä? Ŋɛ̈nydun ɛŋu ɛn a ŋäc ɔ mi gaak nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r? Mi gaak nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r, ɛŋu ɛn ŋɛ̈nydun yua nɛn ɔ kä cɛn ŋɛ̈nydun ɛn ɛ yɛn jualkun ɛ kɔt kɛ ji̱ tɛɛr. Ji̱ tɛɛr wun kɔt yɛn jualkun ɛ kɛ. But i̱ yɔ mi wä wi̱i̱ a nuɔ̱ɔ̱r ti nuɔ̱ɔ̱r bi yɛn buɔ̱m ɛ tɛt. Mi wä wi̱i̱ a ŋaŋ ɔ bi yɛn buɔ̱m ɛ tɛt. Ala ŋäc yi buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc ji̱ jaathin. Mi lɛlɛ ŋaŋ nɔm kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn kiɛ mi gakɛ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ jɛ la jaak guic ji̱ puc ɛn ɣöö buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱r ɛ jaathin. But i̱ yɔ wee ben kä jur. Yɛn kuacɛ thɛy. Ɛŋu bi yɛn ɛ lo̱k ɔ? Ɛŋu bi yɛn ɛ lo̱k nyɔk ɔ? Wut mi näk muɔɔr, näk guur, näk dämuɔɔr, näk ciekdu, näk gaatku. Ɛŋu go̱o̱r mɔ nyɔk mɛn di guic? Kua ŋaŋ nɔm ni kun ti kɔn kua kɛ päl kä Facebook. Lɛlɛ la ŋaŋ nɔm ni ɣöö i̱ ŋak i̱ cɛ yio̱w ti ni ŋun inɛ. Lɛlɛ la duäc ni yio̱w tin ŋuɔ̱n kɛ, tin ŋun yɛn kɛ. Lɛlɛ la post ni ti gɔw. Ti bi community mɛ luäk, bi community dan mɛ luäk, bikɛ kɔn luäk. Please. $1 mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Käm ni bo̱o̱r cäär. Käm ni muun lual. $2 mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Käm ni bo̱o̱r cäär ni wär. Jalɛ waŋ cuecdan. Mi thilɛ ni bo̱r cäär. Ci power dan thuɔ̱k. Thilɛ kɔn buɔ̱m dɔ̱diɛn mi ŋuɔ̱t mɔ bo̱r cäär wä thuɔ̱k. Tin ci kään kä plane ni. Tin ci kään kä helicopter ni. Tin ci kään kä mec tin dit ti waŋ na. Tin ci kään kä gas ni. Canɛ kɛ luäk kɛ kuän. Canɛ kɛ luäk kɛ kuän. Ɛn a go̱o̱r bä kɔt. Ɛn a go̱o̱r dee kɔt dee yiëë kä kulɛ wä jek. Lɔcdä lɔc kudä. Puɔ̱nydä kä ruaadɛ jɛn te diw. Thilɛ maar kɛ gua̱n tɛɛr. Thilɛ maar kɛ gua̱n tɛɛr mɛn tek. Kɛ cɛ jiök mi ci yɛn ko̱r lo̱k, ko̱r yio̱n a ti thi̱n. Mi ci yɛn ko̱r lo̱k, ko̱r yio̱n a ti thi̱n. Ko̱r ruac wuɔcɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi raan ɛ yɔ̱t ni macdɛ kɛ thokdɛ. Ɛ ci raan ɛ yɔ̱t kɛ tetdɛ ɛn ɣöö bi thim ni yio̱w. It's nothing. Thilɛ mi luäk kɔn. Thilɛ mi luäk kɔn. Te cä duɔth kɛ 4 hours bä wä lät. But di wa go̱rɛ contribution dä. Go̱rɛ bä wä live bä na jiök ni wä nɛnɛ aram mi luäŋ mɔ alɛ dɛ. Canɛ jɛ lɛl ce̱tkɛ mi ci kɔn ji̱ Nathɛr ci kɔn kɛ luäk. Canɛ jɛ thok kä round 1 a wä kä 10. Please. Gaan maari, nuɔri. Nuɔri. Nuɔri yɛl a do̱r tɔni. Nuɔri yɛl a tëk tɔni. Nuɔri jalan kɛɛl. Luäkdan ni bi kɔɔr luäk. Jɛn bi kula buɔ̱mdan ci kɔn thok buɔ̱m. Ban mɔ kɔn jal kɛɛl. Wä kɔn tet kɔn mat kɛɛl. Wä kɔn riɛkdan wä kɔn thuk. Ɛ ci kɔn bi da̱a̱ŋ ni rɔ. Bi kɔn ji̱ tɛɛran joc. Mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ni ni waŋdu käm ni bo̱r cäär. Käm ni lɔw nuäär. Käm ni bo̱r cäär mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ɛ mun lual a ci li̱w. Please. Ɛn mɛ tekɛ ɣä mɛ bä luäŋ a than nyɔŋ nyuɔn. Bä kam naath Christian Aid. Bikɛ cop. A thilɛ rial kɛl mi bi kɛn cun. Please. Ŋäth naath Christian Aid. Ŋäthɛ. Ŋäthɛ kɛ gaat ti rɛydiɛn kɛ Kuoth. Gaat tin ba jakä yio̱w tɔni. Kɛ gaat ti rɛydiɛn kɛ Kuoth. Kɛ gaat ti dual kɛ Kuoth. Kɛ gaat ti ci ŋuɔ̱t Kuɔth liŋ. Canɛ naath Christian Aid. Canɛ jɛ ŋäth. Bikɛ cop ce̱tkɛ la̱t ëë cɛ la̱t ni kä Burubiey kɛnɛ Matar. Thilɛ rial kɛl mi ci kaac. Ala yio̱o̱kiɛn. Ala pa̱nykiɛn, yio̱w tɔ̱ɔ̱ckiɛn, kɛn ka go̱o̱r, ala yio̱o̱kiɛn wala. Ci kɛn kä mat rɛy yio̱o̱ni tin kunɛ kɛ la jak. Kä ci kɛn kä mat rɛy yio̱o̱ni tin ci kɛn kɛ kulɛ dol. Raan yio̱o̱k tin bɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ mi tin bɔ mith kɛ raan ka go̱o̱r. Rɛy yio̱o̱ni kɛ somewhere else. Guɔ̱rkä, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bo̱r cäär. Nuäär. Nuäär. Nɛy ti naath. Waŋdun ɛ bo̱r cäär. Waŋdun ɛ lɔw nuäär. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Mɛ tɔɔlɛ tekɛ ji̱ mɔ. Käm ni naath Christian Aid. Mɛ tɔɔlɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ɣɔnɛ. Wanɛ kɔ. Wanɛ naath Christian Aid. Bikɛ cop. Bikɛ ciɛ manädan ti tɔ̱ɔ̱c rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ti tɔ̱ɔ̱c dɔɔr. Ti li̱w. Tin ŋuɔ̱tkɛ ɛ tëk. Ɛ wut jäŋä. Tin ci kään kä wut jäŋä. Bi kɛn kɛ wä luäk. Community dan. Cɛ thilɛ mi gɔaa mi ti thin. Lɔcdä la jiɛthɛ kä ŋɛpɛ. Ku nɛɛni do̱rä. Cucɛ. Nɛɛni do̱rä li̱wä. Nɛɛni do̱rä. Tha̱a̱ŋ gua̱th la nyɛn ɛmɛn pal. Thilɛ mi luaŋä kɛ lɛn. Mɛ tɔɔdɛ tekɛ cɛ rɔŋ, cɛ do̱rä rɔŋ. So la dee jak go̱o̱dä lɔcdä. Dee kui̱c mi ni ɣöö ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So jɛn cɛ ni silent kɛ cɛ tek cɛ Cä biɛt kä Facebook. Wi̱dä cɛ lith a lith. Carɛ cɛ te gua̱a̱dɛ. Kɛ cuɔcɛ nɛɛni ci yɛ ma̱a̱rä kɛ cuɔcɛ nɛɛni do̱rä. Lia̱a̱n yak kɛ gua̱n tɛɛr. Näk näk kɛ näk yak kä ma naan. Kuaykun cikɛ bi jal. Kuaykun cikɛ bi pual. Jɛ nɛy ti lät ti tini. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ce̱tkɛ nɛy ti ruac kɛ thok ɛmɛ. Kuaykun cikɛ bi jal. Kuaykun ci pa̱nykiɛn bi puɔl. Kuaykun ci raan mun ɛmɔ. Mun Arabia ni mɛn jɔɔk, jɔɔk ni thi̱n ɔ kɛnɛ gaarɛni. Kä dee yɛn cu thuɔ̱k ɛ gaarɛni tëë ci yɛn gua̱nikiɛn näk. Mun Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaarɛni kɛnɛ mɛn jɔɔk. Thilɛ mal bä te rɛydun. Thilɛ mal bä te rɛydun. Bi nɛy röödɛ gɔaa. Kɔn gaat ti la gɛɛrani. Manä kɔ ti la mɛn jɔɔni bikɛ rööd. Kɔn gaat rɛɛni tin te teekä. Bi nɛy rööd nhiam Kuɔth. Bi nɛy rööd nhiam Kuɔth. Kɔn gaat rɛɛni te teekä tin ca gua̱ni kɔ näk. For no reason. Bi nɛy rööd. Bi nɛy rööd. Bi nɛy Kuoth la Kuoth ɛn bi nɛy ruac kɛ jɛ. Män jɔɔni bikɛ ruac kɛ Kuoth ɛn. Bi nɛy rööd. Kanɛ ŋa̱c bi yɛn tekɛ kuay. Kanɛ ŋa̱c te bi yɛn tekɛ kuay. Kɛ thuk kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. But guess what? Kän yɛn Jesus, kän yɛn ɛ näk. Kän yɛn Jesus, kän yɛn ɛ näk. Bi Jesus kuay ti kɔ̱kiɛn. Bä kɛ nyɔk ni kɛ tath nyɔk. Bä kɛ nyɔk ni kɛ kuay, bä kɛ kuay, bä kɛ kuay. A bi Nuɔr lɔc guay ti Nuɔr thil. Please, canɛ te dan mat. Canɛ te dan mat. Lɛn rɔɔdu rɛy ri kɛn mɔ. Ɛn nyɔ nyuɔn ɛ rɔɔda. Ɛ rɔɔda lɛth rɛy ri kɛn mɔ. Lɛn rɔ rɛy ri kɛn mɔ. Mi rɔɔdu wä lathin jɛn bi lɔcdu tekɛ luäk ɔ. But mi wä guic jɛn wä i̱ riɛk daam rɔ̱diɛn ci lɔcdu bi tekɛ luäk. Mi rɔɔdu wä lath rɛy ri kɛn mɔ, rɛy ri kä mi ci Nuɔr jek ɔ, rɛy ri kä mi ci Nuɔr jek ɔ. Rɛy ri kä mi ci Bor cɛɛt jek ɔ. Bi rɔɔdu jek ni wä riɛkdu. But mi ci rɔɔdu bi lathin ci bä ŋa̱c ni wä ɛn riɛk ɛ tekɛ Bor cɛɛt kiɛ riɛk ɛ tekɛ Nuɔri. I̱ cɛ cop i̱ ɛ riɛkdu mi dee yi luaŋ kɛ läni. Lɛn rɔ, lɛn rɔ thin. Gatdä tɔɔdä ca ŋot. I feel it. Jɛn nyaadä pan. I feel it, jɛn gatdä mi nakä nakä jiäkä dan. Ɛn ta̱yɛ mal. Kua ŋaŋ nɔm ni kun päl. Kua guic ni gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr jani. Yɛn ji̱ Ethiopia. Bär ka thaarun. Lɛlɛ wi̱durɛ riethin. Kɔn ji̱ South Sudan kucä mɛ ja̱ŋ jɛnɛn. Ŋaap kɔn nɛ kɔn a tek jiaŋ kɔn. Canɛ rik, canɛ problem ni kɔn canɛ kɛ päl kɔn Nuɔrɛ. Canɛ lɛ guic ni gua̱n tɛɛr. Canɛ lɛ guic ni gua̱n ram nɛ kɔn. Yɔp kɔn kɛ mi jek kɛn ti tini ti lat kɛ tini ti thilɛ min nɛ kɔn thin. Ɛn argument kiɛ ŋak nɔmɔ kua lath kɛ 3 week ŋu nɛ kɔn thin ɔ. Kɛ gaali te thiɛ mär kɛ buɔm tɔni wala kɛ gaali te thiɛ näk tɔni min kɔ kɔn te thi̱n kɛ jɛ. Päl kɔn lɛt kɔn ti dee kɔn luäŋni nɛ kɔn ti cuc ti. Canɛ wi̱dan luɔc kä Bor cär. Canɛ wi̱dan luɔc kä nɛ kɔn tin cuc. Ŋak nɔm ni kɔn bi kɔn kɛ mi jek jɔk. Ŋak nɔm la ja ŋakä. Gua̱a̱mɛ tekɛ mal. Gua̱a̱mɛ tek, gua̱a̱mɛ ti wi̱c ti na kɛ freedom thi̱n. Lɔr rɛy wi̱cdu jɛn gua̱a̱ la ŋak nɔm dee ŋakä thi̱n. Ca ŋak nɔm dee ŋak gua̱a̱mɛ li̱w ni na thi̱n. Ŋak nɔm ni la ka ŋak rɛy tɛth kä luaac rɛy riäŋkä. Please guys. Turn around. Guic jɔkdu ŋa̱t te thi̱n ɔ. Guic jɔkdu. Please guic jɔkdu ŋa̱t te thi̱n ɔ. Ɛ Nuɔr mi ce̱tkɛ ji̱, ɛ Nuɔr mi ce̱tkɛ ɣä. Ja nakäni li̱w kɛ buɔth. Ti raar. Ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe. Ti kä United States. Ti kä England, ti kä UK. Mi ci kɔn ti dan mat. Dee thil duɔ̱ɔ̱r. Dee thil mi luɔ̱ŋ kɔn. Dee thil mi luɔ̱ŋ kɔn. Dee thil mi luɔ̱ŋ kɔn. Please guys. Nuɔri jalä kɛɛl. Nhɔk rɔɔdun. Palɛ gagaŋnikun kamnikun. Palɛ ŋaknɔmni kamnikun. Canɛ guic ni mɛ näk do̱r, ɛŋu näk do̱r? Mi ci yɛn ko̱r meny ni thɔɔl. Kä ci yɛn ko̱r ruac thɔɔl. Ci kɔn ko̱r yio̱n bi la thɔɔl. A kɔn ko̱r yio̱n ci thɔɔl. Ɛn ɛ kuäär malä a ti kɛɛl kä yɛ. Thiec jɛ ni luɔ̱kdun. Ji̱ ram bi Kuoth lɔcdɛ thiaw. Ji̱ ram bi ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r ɛ ji̱n. Thiec jɛ luɔ̱kdu. Ɛn ɣöö canɛ ciɛ manä kɔn ni Lɔw Nuäär. Bo̱r Cäär. Mun Lual canɛ jɛ luɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ thiec jɛ ni mɔ kä yɛ. Kuäär malä na ti kɛɛl kä yɛ. Ka ti kɛɛl kä Nuäärä diaal. Tin cuc guäthnikiɛn diaal ti nɛɛni. Kä yɛn Nuääri diaal ti guäthni ti kɔ̱kiɛn tin thilɛ riɛk mi jek yɛ. Canɛ liɛc cäŋ thilɛ kɔn ram mi ci duɔth. Ɛn kuäär malä ti kɛɛl kɛ yɛ.